อ๋อข้าวผัดกล่องนึงค่ะโอ้ยขอโทษนะครับทำไม่เป็นนะครับขอโทษนะข้าวผัดกล่องนึงค่ะข้าวผัดเหรอโอ้ยทำไม่เป็นขอโทษนะครับโอ้ย All right, you got any do fish and chips? Fish and chips? Yeah. No, it's a Thai restaurant. I only do Thai food. Can I have some fried rice? Fried rice? Oh, sorry, mate. I can't do it. I'm rubbish at rice. ขอกะเพรากล่องนึงค่ะโอ้ยขอโทษนะครับทำไม่เป็นนะครับ แล้วทำอะไรได้บ้างอะคะทำเอามาม่าไหมมันมีเมนูอะไรบ้างอะคะเมนูมาม่าทำอะไรได้บ้างโอ้ไม่เอาโอเคงั้นไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไร thank you Okay, welcome back, and today, as you can see, I am the idiot chef. I've been in Thailand now 20 years and I cannot cook Thai food. I cannot make any dish other than mama noodles or something like that. So today I've hired the help of a wonderful chef who's been making food at this restaurant, this market restaurant, for a long time, and she is going to help me make the dish that she's been making me for years and years. So watch me make an even bigger idiot of myself than normal, okay? As I am the world's worst chef on planet Earth when it comes to Thai food, I have the wonderful lady here. What is your name? Nut. Nut? Yeah. Yes? Peanut? Okay. And she's going to help me make my favourite dish that she's made for me so many times. And you know I like to eat. What do I like to eat? ผัดพริกหมูผัดพริกหมูกี่เม็ดสัก3 เม็ดใช่ไหมทำยังไงหั่นเฉียงๆแบบนี้อ๋อโอเคโอเค I'm left-handed so I'm rubbish already ระวังมือด้วยนะไม่เป็นไร3 เม็ดใช่ไหม I'll do it right hand, can't do it left. That's better. So half an onion ใช่ไหมOh, we'll do one forward. Right, we're going to move over now and we're going to actually do some cooking. Oh my god. ใช่ Wait. อันนี้ผ่อนถ้าหมุนขึ้นไปมันจะแรงประมาณนี่ผ่อนอันนี้โอเคนิดเดียวโอเค So now น้ำมันนิดนึง oil พอยังไม่เอ้าพอยังโอเคพอแล้วโอเคใส่กระเทียมจ้าจับอันนี้ใช่ไหมได้อันนี้โอเคไหมผัดให้หอมเลยผัดให้หอมผัดกระเทียมให้หอมก่อนนี่อันไหนโอเค Right, smells good already แล้วมาเอาหมูใส่ใส่หมูใช่ไหมเอาหมูใส่นี่หมูโอเคตักเอาอันนี้ใช่ไหมจ้าจะเอาเยอะไหมแล้วแต่ทักเอาทำไมอันนี้โอเคไหมโอเค so about that much pork I believe อีกนิดนึงไหมก็ได้พอไหมเดี๋ยวพอโอเคโอเค sorry just ใส่น้ำซุปใส่น้ำซุปก็ได้how much อันนี้ใช่ไหมประมาณนี้ผัดให้หมูสุกพอไหมพอผัดให้หมูสุกเลยผัดให้หมูสุกเอาหมูลงในน้ำโอเคเอาหมูลงในน้ำโอเค
อีใส่เนาะ อ๋อโอเคอันนี้ด้วยโอเค พูด professional มาก เยี่ย ใช่ไหม เลย เหมือนเจมี่ออลิเวอร์ โอเคแล้วเอาน้ำมันใส่เลย อ๋ออันนี้ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ใส่เลยถ้าอันนี้สุกหมูก็สุกพริกกับ โอเค จ้ะผัดเลยปรุงรสได้เลยนะปรุงแต่อันนี้จะกินรสไหนเอาเลยอันนี้ผงนัวอันนี้น้ำตาลอันนี้รสดีน้ำมันหอยซอส คือว่า ใส่ซอสก่อน ต่ออันนี้ใช่ไหม ลงเลยอีก พอแล้ว พอ ก็อันนี้ด้วยนะ ใส่ด้วยเหรออ่า อันนี้โอเค โอ้ ชอบกินผม ขอบคุณครับอันนี้กินเองไม่ต้องใส่น้ำตาลหรอกเนาะ Right. Yeah, I don't like sugar in mine. Actually remember that every time. ใส่นิดนึง Oh, okay. นิดนึง Any fun, eh? เออรอพริกสุกพริกสุกหมูก็สุก ใช่ไหม ค่ะ สุกแล้วใช่ไหม เย้ลองชิมดูสิแซ่บบ่ เสร็จ เย้ นี่ใส่ไหม perfect โอเคเอานิดเดียว นิดนึง อันนี้โอเคไหม โอเค พอยังพอไหม ก็ เรา oyster สุ sauce ดท้าย อ๋อโอเคโอเคไปแล้ว you do แล้ว ปิดไฟก่อนแล้วเอาน้ำมันใส่ก็ได้ โอเคได้ได้ ใส่ จะกลับไปกินบ้านใช่ไหม ไม่กินที่นี่ก็ได้ นี่ อยากเข้ากิน โอเค โอเค ชิมใหม่ดิชิมใหม่ชิมเนื้อหมูหน่อย อร่อยไหมผัด โอเค จาน จาน ไม่จานนี้อันนี้หนูตักสวย สวยมากใช่ไหม ๆจ้าสวยๆสวยๆขายได้ราคาตักสวยๆขายได้ราคา ทำเองสวยมาก อร่อยมาก โอ้ ว้าวตอนนี้โอเค there we go my first ever Thai dish perfect right let's go and give it to the guinea pigs okay so here we have Thailand's world's best dish the number one person made it in the entire world and here are the guinea pigs there's my brother all right here's his girlfriend Ying and here's my mom okay they're going to try this now for me and see what we think okay yeah it's okay แล้วพอใส่น้ำตาลกับผงชูรสเนาะแล้วพอกินเนาะ I have it all the time so I always get good isn't it อร่อยไหมพ่อ okay อร่อยไหมแซ่บบ่ okay thank you Peanut บ๊ายบายขอบคุณ okay ค่ะ I'll take this off now because I feel a bit stupid now this this lovely lady here yes she's a brilliant chef she's like the best in K-Hat yes one of the best and she's actually single and she's looking for a nice foreign guy maybe I don't know so if interested let me know I'll take her out she's got lovely daughters who've got master's degrees in okay perfect okay anyway thank you again so much thank you Kokomana hat okay so that will do for today everybody I hope you enjoyed me making an idiot of myself even though apparently it was okay and if you like this video let me know in your comment section and I could make this a regular thing you know it'd be great if you want me to I actually really enjoy myself mixing with the locals and even making Thai food
because I'm normally rubbish, even at burn eggs, for God's sake. Anyway, so if you like this channel, don't forget, hit the big thumbs up, comment, share, but most of all, subscribe if you can. It doesn't cost you anything, but it does an awful lot for my channel. So take care, everyone. See you next time. Bye bye. Okay, so we will have the help of Hiểu không?อยากสั่งข้าวไหมเอาอะไรเอาไข่ไหมเอาไข่ไหมเอาไหม That's all I can do.